Mane murobuli bobo lemi yamo ase mogaiga ase studio bwairiria gorobire andonsi asubwatirete timaitinga yaliaye ukabwatete getasini kigakurwa lakini nyaso itomu ya utu anchete lituliga ma utulindiro tuili bagali nene na ndebo nongoso atule mugondo turaraliria mangane obuli 100 aso murobuli okurunga kilimo hai. Good evening, karibu sana njeguru kwa Jofru nsaligo mwana buli robaso murobuli gana inyoranga no murobuli okuletwa sole nekiombekelia gia Biovision Africa Trust numurubuli kurunga kilimo hai litagari nekamiriyo cha sembeo alafu toswa sumurubuli bulitko lia alero 102.7 iye Ngetembe FM. The Organic Farmer kuwatana na amo na Biovision niko bako koletera kilimo hai numurubulio okumulekera obulimi bw'obwongereria obwo koleta engeria na kolenda amazingira. Ngetembe FM. Alright, safi kabisa nekero mwanchumu ligeri no motegera liye kurunga Ngetembe FM ekeonga kema mugusi na Ngetembe television murobuli kilimo hai ubulimi bulene faida. Lera se studio nigo tule nomo bisa uyoro mulimi kurunga Pastor Nemwele Omenta se studio netra jo sanganera mangana mangiki mwigirobulimi na ketra ligeri mangana mangiki mwagotke ne negeticha se chinkacheito. Karibu sana Pastor ya Birobia. Biya mano moralia bwaire ngakikwa bokire. Yes. Tano mabako wikalera. Tuatiganete karake. Yeah. Kolinga matukarachire. Ubwaro wonyasai. Ubwaro wonyasai. We thank him. Ando kende tekore kana young. Pa totevi malieta Pastor Nemwele. Igo nkuru kum Pastor Nemwele Omenta. Kurande mekanise ya PG. Dojana wana inde igondo muremi bwa buremi yobo koboke igo nkorwa igase kenyoro ya iteresi supplication aiga kitutu cha South constituency Kisii County. Karibu sana Pastor ase studio na ayamase yamoketugu kwanira igoro ya Kitchen Gardens for Improved Nutrition and Income wose ege teacher Pastor nganeti yamase yamoketugu sanga ototebya ndaki amangana tu kwanira ege teacher nkieki ege teacher muraria na mwensi aba montegererete nkuba kwani bwirire biya ege teacher kero yo monkeria amanyete kagondo karia gake togotegemea monase chinye ni chiritiko yenda se chokoni twanyara ko gosanga endagera erengiya. Yes. Kurwa se endagera riye totogosimeka ege teacher gekega kero monta kwena liko gosimeka. Iko ketukwa ni teacher na akagonda gake ga nabakaraba kanene kubwata kana buno bwato mugondo manene urinde mona abange bune migondo yabere gusirero nabogoko bakagonda gake gakurinde kare kengenjo nage kurumwa nchumulirie mase molero tukantu kubuliswa linenenga ine aye nubwatike teacher na ase enkayago ige teacher kieke okubwate nkige teacher kiago konyire nyini kiechi osembi malikyo begeta sige teacher kiago liboli lineneli tumonchumulirero ase studio inyolenga angosaka tu badai otobirengalibya gunga ine aye ige teacher kiago nkire kieke iga na eye mase moge teacher kyunkyo begetoro nkige teacher kiago konyire. How have you benefited from your garden alige teacher libwate gali senkayago ye masemo mchumulie tu bangano murubule kurunga kilimo hayo kole tusena Biovision Africa Trust na Pastor Nemwele Omenta romogeni itumulimi ya studio katugusanga amo ikianda ageikomi nkieke Pastor giago konyirete giago sugeti koba umulimi andake guchaka gukora ubulimi bwige teacher muraria mwanchwa na ba montegererete igo na abete no moyo mono na gwancha mono bulimi obo ikira nene nanyorete obosemia kurwasa abantu bakurukwa nga Biovision Africa Trust kiombe kiganiri sirikali nene mono likorokereria abantu igoro yoburemi buria bure moyo kilimo hai igo ngenchi aye butabwati chikemiko akene obogima buri obo ndagiririe konyorekana kurwase chindagira kiri cyakawaida tutari gutumia ibintu biri binde bikoreta mechanda se mibere yeito
abantu abakang'orokereri mono naende nkanyora ng'ekero bakong'orokereria ine nkanyora ng'ainde ochibono naende gigochigonkonya tinchikomenyera echiro kona kugora nankio genda gora chibesa nkanyora ngoiteka chiri gochia echiro mono oigo nkanyora ng'endagireye nerie kurwara ringi ye nyansu ikwagacha omubere igototangira amarwaire aria konyorekana bwange kero tutari kuri chindagire chitokonyora cross ebiticha oigo nkanyora mono gwetania ng'a ani no twara asake gwetera ase obo semia bwabo no bworokereri bwabo buri technically nabo konyora indagire ngiya na inde isaine chinainde oraonie ekero kwarokereri uno ogokora meyo asobore miyo bwa ebiticha andake kuira na maigasini numurandia na ndo mulimi omenta pasta nemola inga yawo kodrobone bwa se county ya Kisii nsamo kyo kodrobone bwa igonda se ekinyorokia getenga yegere ase terrace application aiga west Kitutu chache south constituency itogaya Kitutu central bade wo aiga township ya Kisii ya andake ekero kakenga ni kwa kodrobone myo ore myobono kurutorokereri na kuriro mwako yo no gatana kabiri ndochenga oyo no gatana kabiri kurutwaga chagete andake asumo nchumulili obuyambororo amanyamangana ng'anyumo taracha kubule mibwago michando kiwa iterete na andake kwa rucheke rucha kubule mibwe biticha michando twabwate moraria na bamontegererete especially abatubwate migonde mekemeke ni mingi nambe yemo igotware konyoranga igotogotegemea chingeni chikurware echinde karo kindi chiatara kurware karo tuguche gochikera chio chiumire gose chiaserekere echinde chiabo tichiarenge chingikirano kubwate kanango cia charenga mariogo karo kindi kwanyora go basiarete nende twaya igukigima oigo emechande nditwabwate ne irianga eriro bariito konyaria erire ndiare kwama nore tugusimika kuba konya tutororokererwa igochi tware konyoranga kwama kwarengo twabwate faida ngeni nchiarengo chikurwa chire fresh onye chigo chanchiri chinke korinde ekaro twachikwegerwa na bege abaminta bega ba Vision Africa Trust to aswa kubeka morokereria ya sebikorwa endo chinga goitera sumo mwarimu yo moto chire tokoro ku Mr. Mkongo no yonde na rororo chete badayo koro kwa Mr. Alex yobisi ya yere sundeka ndo chikurwerio challenges tu abate chiakeire bagende to gutworokereria ende bagende to gututenera Alex numusani one sana Alex no central na musamugongo nkuru west bueno kero wanjuli ili tukoje gusaga onyolenga nemero mentano murandi nero gusaga ni tukiga studio numero buli kurunga Kilimo High numero buli bobole mi obole moyo murubuli yuga koletwa sole nilibagali nene nilishirika ya Bio Vision Africa Trust goene kianga kwa nyirobole semi buiga tegetembe fema yemu ansemo chinguni chabono morogoba kunye gutubwati yamasemo andake naye nabokwenda gutulikira nga yubwate kurwa nga kyokonyoro murobligana andi nga kimurobli gochira asinchira ya bene yemu asemo andake ekatugukwanira igure bitiche biga pasta omenta ebitiche biga nga kibire byaguchese emecheitana mona igase county ya Kisii obuya borororo asaba gusibaito buna tumanyete emigondo yeito yakeanire nemeke yakeanire naenda abantu abange unokorora igo bakari mukire asaba unokorora nga yaba bono bune town kubwatekana no bonge bw'abantu abantu abaga nkoragera tore tuganite ndagera semesa ndagire gateko bonye ngeni nchikobo igegeti chaga kere kinge ncho mono asekero umuntu asegusi yeito onye ndo karabo bwango guchitere konyora bakongu kyara nego turategeme isuko mono icyo tutabe no bumayene nga echingeni echinechingiya chibwato buya no bwansu buri tutagete kurende bibito ntore no bumayene igoro ya birobyo igo asenge ncho ye biticha bito bichokea usebya keire tigango twerwe torengera limono igoro ye biticha kiro muntu ase jindemero chia keire ase jo wateba nga chindemero chia keire Pastor Omenta inafasi gose ekiginga kinga nanga kyumuntaga ne TSPC ngana ki guchaka ige teacher aliyesenga
abukarego nakagirite ng'akagondo kane mbwate nagake kiaera gukaranga emia yemo ase 50 abo nombegete omochione na kere gento igo nare kororanga naenda sa nimbe kuburimi kurinde kero na chukoro kere wankanyoranga ekero okugenda no bosemia getichankiri kere yani asitari arake no nyora ase okwege kaiga kubwatakana na morokererio orosie egeticha gekega nyorenkeri kurukwa nga vertical bag na boko nyoranga kwanyorire chingeni chisaine na indi chigokurenda matuka mangi buna nchabona na bana asimegete paka nyore na ase nare korora ribaga rire nyore na ase koroba igora ase nare korora ribaga na bonkubeka buna ngorokererio na nyora chingeni kurororo igo nekintu tokorosia unasangana. Alright. Yes. Wangana mayu mwanchi mulili nyorenga our main question ibuli tuli nenegaiga ase studio lero ndiringa ine ayeno mulimi nubwatege teacher ngaki wako nyekirenge teacher kiago nkikili kali gusumeka sige teacher kiago alinka omwaka omwongina ige teacher nkira ali omusaibi teacher mbira sinka chito nabuchi woto ikira se namba studio badai 0741583878 nabugo 0726447367 katojo sangasa muruliga kurunga kilimo hai utalikuwa nga kilimo hai ni kwa isani kubwa yeli shirika ya BioVision Africa Trust na iga ase gatamba FM kirituko kwanira ibitiche biga bono gitambo kirukiye kigatangani umulimi awente koira kirakuru buligo chaki geticha first step ndili yako ira kirako bla seribori elio abalemi baminto ngana lieri tangani litoremete tugwente gokora no kwire gitambukiro yokomanya tonyoro bosemia na boko nyoranga yarange igoto gusinyugo kore binte binge okoba totororokererwa ige gitambukire kiri tangani kara manyango kurwa saba semia abaya bari baragotebereria kero kwa manyiro bosemia ubu tukira no bosemia ime yao ire gitambukiro chaka kurigereria nga nsemoki orabeke oburimi obuiga bya gatatu riyango ebintu biria bikogenda no bosemia ubu asari ogukubeka no bwato bukombe no bwate chiuma no bwate gwiribaro no bwate gechike kekerende kira gokonye kurutamara baso atakeire no bwate ebintu bikega chi tools chiri cyange cyo gukora emeremeyo no bwato bwoyo no bwate ebintu byonso bibeke amo ekero gwachakire ko rosigente ko bikiororo onyore gwakorire geticha kyao Idomangana mayu mwenchi muligelinga katagere sanga asenchira ya bene kiguma na pastor Nemwelo mentagaiga ase studio andake murandi atotebingo bono imbi meliki binyini kicho gusimeka na ande nchiri chichiga chigo babya asige teacher anemuna seli robalia gusi lire balia gusi muraria igorire ligi ya mono especially koro twariro siribuda tworokereriwe chingeni chiri cheito chia egekoro unabono rinogu chisaga esuguma egesare spinach enderema omotere emboga nyore ni yeito ya kawaida enderema risosa chingeni chichonsi pia sigusi yeito igo chigokora buya ryoka orosio mugondo obe tayari buna korengano ganeti igusi chikwako na chose bumo gusiabwate nchanchete gusi mono endete yangete kicha ubwati amachiko liro balia oriro sibuna riganiria liro balia itogori koreta chingini chibuya mono ende chiwansa pastor kero gukwanira liroba ndigane chikutwa robotobu inchira kichi omulimia gwente kuira eligere arosi obotobu asiriro balia yena kubumenda kubulinda moraria egento gya tokorera liro balia ito ense yeito igere ebitirimboko ono konyoranga obotobu obonge bwachire roje bwasombirwe na ende bona tiachi goisana igo tugachaka gusimeka ebimeri na moyaria atari kurenda riraba ono ekero tworokereriwe igo tokorosia emetaro buya twatanga mu munyoko ryo koirerira barito yagera rira barito lyaso akoba nobotobu iri akabere obotobu bwito tari tuguchikora kureduka mburia tokurusia kurwase etugo yeito iri west chiri cheto tokurusia nore ne chacho ko negosase ebintu biri bigotoka bire bikoreto botobu ebi byonse pi ekero kwa bikorire buya kwa byo buna tworokereria lira bariri na ndego tokurirania lira naso botobu
uri bwarengeo otherwise ange igotoko nyoranga batabumboyo mpaka twakorire obasemi buri tworokereriwe mulimi nali gali utotegera tabono iga ota pasta no mulimi omuya lakini nchibuo nengo chikusimeka nanyara bintu mbiri kwa malira baliribe ndibu atobotobu ngia kwenta okora kuirani obotobu aya siriro baliaye liraberiga egento ketakere mono n'ubwoyo buri bwito bwa kawaida tari buria tokora cross tu kabora irani bwango ubwoyo bwo ngombe ubwoyo bwe chingoko ubwoyo bwe chimbori ebisusu na nyone chingonde ubwoyo bwo karubwara osigu buya bwo bunatworokereri bwo kurukunga compost manure bono gutoko bareta twaswa kububeka bwocoganirira babuna tworokereriwe gwikira iga riro bari rikonya riabe bwansu bwaerire na ende guri koirana yaba na ndiri nyansu aso kwambye ndagera ende yonse nonya ne chingini cheito igo pasto kandi batabanga abantu tuli bali umurigiri tuli tiboni kubwata chingoko obunere botobwa gachete obuno bwoyo umole mibwate chombe no botobwa gachete to base ko tigo bwoyo batonyanse kai bogache orende mono bune ine ndagirengisha wanchi buligiriringa yote 9:10 ndani ya station number 1 Getembe FM na Getembe Television murubuli kurunga kilimo hai ujokoletwa sana Biovision Africa Trust na pasta nemulio mentane romogeni yitwa studio ekira kwenye kwerera igurubuli mibuiga bole faida ubole mibole moyo na gekora kurunga kilimo hai nobole mibole moyo bubuate kindura bike mesolie na buigo bike muguko unomonyene pasta gukwa na gauro chere nabwo ati ntakuri butambe nyumba nabwo ati ntakobeka muguko kera ko rubuli miboiga andake katugulire pasta igoro yamangana ko rukunga ebichuni mayete ubulemi obongene bichuni bigosalya asewerugelie kuguru bakurunga pests and diseases ebichuni namarwaire ebichuni bigakero bigocha inchira kichi ko mulimi yarabitange embicha na andeke natali gutumia chemicals ko atebiringa ubuyo bwa kawaida bugutumiko natural bona lindo mulimi nabacha abolinga nkingo cha okora tintumia chi chemical go itebichuni namarwaire ase egegeticha kiane umuraria twabeire tukotumia marioga yande twararambuya bichuni arongo kubire kurinde na inde amona marioga yo igo tugocha twanyoranga nabwate side effects ichi tworokereri gunga onye te kunyarekana tuchiko chencha igo tugocha konyorobo kongwa banene gochibusyo abange tayare banyoriro bokongwobo bono ntwachete tokorokereriwa igoro buna tokorosia amarioga ito na bono ntubwate abamintase ekinologia ito borokereriwe Dr. Onyoni igo twachete paka tokorokereriwe mete awao egosusurwa yabe kwamo yamanya korosigwa chikemiko nchiyo gabo bono wetera se meteye yogo siarire bichuni mbiko boro in state na ende meteye karotwa isusure yabere biya igakoreto bwansu buya gocha se bimeribito especially chinyeni Mario gande nare achirase chikembi fat camps unabono eriogo rikuruko organic eria ogoite bichuni lero ekero kwanyorire ngaturanyora umuntu ogokorosere bwangu bwegerie ogenda se effect mubune ya Enokem eriogeri lya chiro rikurukwa organic pesticide eriogeri nerigi ya sana litabwati chemical ime igo tobase goteba ngamba ryoga yinga yare abantu mbaro borokereriwe bakunyara kukorokereria egere uite bichuni ebyo Wasono mwanchi muriringa nugweta bangana marama ya Kigima AMC yamogwetera somuroburiga atukusangamo Kigima aye andake nubwateli boli gosoga netikomanya igoro yobolimi bwige teacher ekiro kuru mwanchi murireto baise kwinana enabogotokira AMC munabona Brayo kuru akisi amabuku well tuned agota niko ndani yomuroburimu ya Kigima bwobolimi nabagoteba igo uyo ndege iga akuruka mwalimu Charles Luanga kurugali Kenyerere agota bangambye muno sana somuroburimu bubole myogo chavu ya Kigima abangisana bagende kutulikira gali sesema ya Facebook n'ensabuli ya SMS bonga ndikora buli simu yago igabirisa tumukwa ni basta umulemi gaiga muboli ngige teacher nana botabe kubwati ge teacher nga ine ge teacher kiago nkire kieke nkiko simegeta sige teacher nga kikiago konyire ge teacher ruchinga bwate faida guseni go kirobusa 0741583878 0726447367 mwichumulilinga karibu sana tusangamo hasinchira ya bene Pastor Mentana bwata maigao chiga chiaba nomoro Getembe alo Gatembe
Yes. Karibu. Bono manyo diambo dasaika. Yes. Kala tu arene kala ritu akalizi chonda jiatiri ngatwa bo kitwanga lisaka kamera tu akora ki chonda kile kangia ko tiringe. Tuana ko beka mario ngene tio kinje lengo. No kamo kinje lengo. Amasa kutaka ke ko mogondo liro bagi akataka ile. Wala tu yato angotele ni aquí, kile maria selekio, kani kido itwato binere ko salia. Mbiye mono sana kubulinga lirikale ekero bantu batalinga kubeka buyo bali gobeka emetio tielike gima biroba ndi asaligete nkire rugi asaliriro andake na singinchu yogosamba ubi nebintu binde getembe ayo monyene geticha tukwanerengo getembe hello Tobule yonsaligo nomo basi takabisa oliorigire bitabu toko soma Sunday school amatukakuru maga monkwana limbuyara soma nene biya mono biya mono na yo more mi kwa telefone magaba ni kiria bagetutu moshie tatabo moshie sepeno moshie ngoro momio moshibo mokungo batane metinyi 12 ko bata PG karibu sana Bono onje nare kubori gango nyakokora ndo bole minanya gosimeka obotungo kaba nende kona kole to bogabana Utatiga bono mojando ko chioba okonyora kero kende chimo chigo nsumbua chigo so ase bitungu ebibiane Nande gento kende bono buna chingenia chigango chita gosimeka toto te buna bono chisaga ne lino gwana ne kemonyo ge kona jasumbua ni siara mariogo lakini kwanyora pade kemonyo kego soa Kingwana tagotumeka elinde ekemonye ke getiego sororo Ganga ngirene linera fomo gaba na kuruba tapieji. Imbuye mono sana foma. Asante libuli leo morandi omulimi oligule. Gatembe hello. Hello Gatembe tuikira sinomba enuti sano na ibere inyeye mo isano na isatu isano na ibere isano na isatu nensemeli endene enuti sano ibere isano nemo inye isano na ibere isano nemo isano na ibere tukwanirengo Gatembe hello. Karibu. Mbiya mono no tutegerete. Na kikoigure no mole miuraye. No bege tegeti chanka yao. Chinyeni kichuko simeka. Ezuguma igonero aiborombole te kabisa. Nero ni ngasmete ninga sana. Ntujo tutale na pasta tuligere ligagwe sikuma yawo ngakire. Benjemeno bobasi nyamware. Emenu mubasi nyamware ntu emenu ali bobasi. Mbiye mono sana. Yatemba halo. Daligo. Oh. Waire buya karibu sana. Mwega na joy sikuru sunaka. Ai sokoro ngaibo no kwagenda. Na jangara bo murweira kare kinya sa ngonyiri na bweni je. Nyasaye no muyane rumu yotu anchete butambe ugotuigolera otobaliri omugaso karibu. Yangire ne dio mo disejero mo kwendo jero kwana kurwabo mo. Omubasi to yo mo myolemie. Mo kiriwa je yo molemie yo. Asante sana to somirie binte bia na ndinje ntaka kire ngo ubuyo ubuyo bako ubuyo bisungo simeke rule bituma. Ande karo ubuyo bukwa bubekiramo. Ubegite gunya na ndulia sa majara ako me batonya tonya no bwechingo ko burukanya mane bindebyo. Ubuno ubuyo buya sana zo simeke ndage na ande ba ko buya sana witani buriyetu kama te ndana changanyora. Buya sana. Ontunaro ulengi bwegala mumbu awutubete chimbori echingo ko chinyinge chiboyo kutwa mwisho na chita kaleta kaburukania lete to kakoma renda agere kama buya sana ngarike mukage sabuya iruka chingeni chinsi chemana kuwaya mbuya mono sana omwega Asante sana mwega kurubrichi gali sude kanu mungina choisi bimono sana Nduchi chiko minyo kagaiga Ntoko gendra kuchibugulia sincho Bubwata mabule mange umurandi mkure na sole Uraire nilingo linde babu ligagu Biya mono abategere liba minto Na agokire mono kuiwanga abange babari mabaito baadaptiriye gose bairire ebitambukiro bude bigatworokera rigwe ekogera bono twamanyire nga nyore ninde merekare koera bado goikatonyore chindagira chiri chinyansu bono ririkare buna chombe cyare gotiri gase twanganya kuro twagenda asande twabeka chingeni abune ndagira yamakuro rero tukunganya kuro gende guchi asande igokonyora ngari ari sore no oreryoka kogera bono twachakire kurigereria nga inki turakore bono twaundire megondo
eye mikuru ku vertical backs eye ndi kuru ku mandala eye utari kunya kunganya ukorosia paka kwabeka eye nere kare kuru kwa keyhole garden eye nere kare kuru ku flying garden imigonde yibona rero turi kuna kunganya bona riri twari kunganya kare bono guika oyerende oyerosie ikyarero igigwanchereka chinga kichonsi ekerimburi gutwa ekerimburi tari gutwa igobwata umugondo kunya gukwamira ndagera unakorenganiganirie riria ntwabwate amasoko twari kubeka twatigaga abware tobotobu ende bono rero bone migondo yakeire ngayugo cyekoyosia yonse kara bombi yamono naro na yengenjo kurinde kero utayabwati bado nabo kwenda kunyora chingeni chingiya gwetera samoro keria yo twabatebirie ringana rinde igoro ya ekemonyo no kyo kere issue no kikere obokungu monase ebinyoro byeito chingeni ochigo chakeiga kwanyore bimonyo no bire pamoja naye ebichuni bibe bikunyara kumya chindagera kurinde gwetera ase amarioga yaga torokereri wakuru kwa pesticide ya organic igara maya mono gicha ochake mapema ririe buna kwabeka chingeni chigo chikoro kajiga wachakire gosiara ebimonyo biria ebigo chikogenderera kwanyora bya ituri chinguru chaera kwanyora mugondo obere free kurwase ebimonyo bya kirengenjo chingeni kwanyora chire na afyengiya okorio tabwati wasi okorio omanyete ngechine chindagera chigo chokwaga chomwere na comment vitamins mbiya mono sana kwangenya iri chinyini na aliete buo challenges injiri chichi waeto iri bejanga goite no muremia sege giticha kiago na andenga kyukurwa seme chandeiga gwetera so giticha kiago chi challenge chi koma chakobo chinga kichinde buna kurwa buri tangani ekero totabwa tukumanya kurinde buna tukuna komenta kugenda buno bumanyi buri tworokererigwe challenges chi kwera inga kinere tware konyora challenge yo konyora ebimeri biri to gusimeka ngaito kubirusa seedlings buna momanyete aba chinyake chiri to gusimeka bare miba minto buna momanyete intuntu bwati gento gekoro kweke gancha kiye chinyake lakini buna tukuna gotara igense goita se Kenya yita bande bachirare banyorire chinyake chingiya ono to gusimeka chinyake chinde chiri chitaro siribuya kwanyoranga naende charetire obosoku nyore no kwa mangoko bororo rero challenge tubwate yabeire yengenjo mono nerianga abantu abange bachire kumanyanga chingini chindo chine chingiya bono bachiganisha bono chamanya gokea kero bachiganire bono nari gusegetanga abaremi batare kubucha ekiaera challenge tubwate bona abantu bachakire gutamanga nachite kuri chingini yende kanduma bono kero bachire banyore chinga kichikuru kwa no organic bono ekero bamanyire ngaturi gusiara mariogo aje bono gukurumirira guryoka nga chingeni ngesuguma mboganero kirege nto no gikugani bono chiaburire jinere challenge mbwate bono nkona gusabanga yasa nende ga nkonya nyore naenda sanda ngao nende chikorosi giticha kendo pastor ase rugaye moiga ngakyo obulemi obugetijo bwakonyire nkayago gokinie ndagira nabo igwamona mangana yo yafya buyase mucho aso mucho ne bono iga igondo chinga kiro muntu gachigo kerete chingenichi nore nekero tukuriye gutukuri tore no mumayene echinchi bwate bakongubonde etogo chiri twanchira netenge chine ndagirengeya ya twansire mono afya ya mente kirase mebere yeito ya tutangira marwaire ariko na gochaga nkine kerekero bono ntubwati mechandeyo eria kabere weterase endagire yito tokonyora kurwase biticha bito na arorire yasago tokonya na ende kero kinde twanyora nke twaonia echinde chareta mapato kurwaroro twanyoranga na ende sabuni ya tokire kurwa na kende igase family igere well maintained weterase geticha pastor nemwelio menta imeyomorobuli kilimo hai keratogokora asenseme igo yokoleto na by Vision Africa Trust ndakase obosimbo gucheso mulimi uliotanya gotebige teacher motebi ngwegera tuale obumanyi bwoko nchora mosemia chaki geticha nero abale mibaminto okoba toganetie tonyare kugenda busyo asebitiche biga manya chisababwe chisano nguchigogotebia chikogera onyare kororanga naye lubwate geticha kere egeticha kere mamincha ya chemical na geticha kiri gitari wanchera na marioga ndonsi yari atari kubwatekana organic nambe yemo
tema bunura nyare ase biticha byao obeke obwoyo buri bwito to kweroseria ekero kwa bekiro obwoyo nto bwato obwoyo to kuruka bokash nto warokere warinda sabaremi tukaroro buyamono no bwoyo bonde mboro bobono bwito twate abo kuru compost manure tema ko maintain oteme ko butumikia eria kabere igonta gete kukwana igoro ya egetiche kega ekero kebegete buya nkiri gusaria kero kinde igo kere friendly tema korosi egeticha kere friendly getari gusaririra bari yao paka oche konyoranga mambi na mambiende lyagotire ndiri guchikoba ribaga riro bari koreta okwamukuya pastor ekiga kiatigere kisababu isato ngantu kisomo gosoma weka igure kinga kiesinje tokosasa mangana maya egera trakolero raserero egento kende nkirianga ayebuno muremi muya nigo nari gukuburia oteme bunura nyare obeke obasemia buri kwanyorire obeke chimbego chingiya na inde boigo umanyenga ekerime kega gosebulemi obwa Biovision Africa igo bagotokonya ntobase gutumia chibesa chinyinge tema korosegeticha kia obeko obongaini bwa bwonsi na inde na chagosegetanga nonya nabagaka esona ni asebiticha ntotigera bangi na boka nyone nabana baito esona ni mumanye egere biticha bito bitware okwamukuya asigo nigo nkubasegeta mono na kubatebe ngambi yamono asogo ntegerera asebirebiga. Asante sana Pastor Namweli Mentasi njugo sanganaya somoro buli bwanso banene kiguma dimetinga ngankangari kikwebere edine birendirianga abaremi ba minto kona bategerera kuruwa Getembe TV nebwate obumanyi buya sana twanyorire nga yabere ekebekerere kiyago toretera morokereri gutubwata abaremi yao hao batwarira obosemi obo na inde bunu kuna bategerera butambe nkonyororo obosemi bunde gwetani obware igomba haru Getembe muru Getembe kamurancha bia mona sons ero magana mugaka nandi mugocha yo basemi mugaka ine ko bibaya kira uno tukuru mwanchi mulietu ngene Pastor Namweli Mentasi mu linkiri mo hai yokurura sole na Biovision Africa Trust nchiguru kwa Geoffrey Musariga zerero kira tokonyorika mayito kokuru mwanchi mulietu chikoraga chensa ibere na mangana ya Getembe television ekiunga kiamu mugusi tuskato ichale